Ćao svima, dobrodošli u Serbian Games. Sada ću vam predstaviti moj svijet u Minecraftu. On je za mene jako poseban, sada ćete vidjeti zašto. Evo, krenut ćemo od ovog vrta. Jako mi je dugo mi je vremena bilo potrebno da ga napravim, ali vidite kako jako je lepo ispao. Izgleda kao da svetuje u mraku. Fontana, četvrtastog oblika, stvarno super. I naravno voda okolo. Ovo su kao neke klupice za umorne noge i tako to. Idemo dalje. Ovo što vidite ovdje, to je trebao da bude neki restoran. On jeste restoran, samo što po meni on nije nešto posebno. Sad ćete vidjeti kako to izgleda. Evo kako to izgleda. Obični klipovi, ispod kao stolovi. Ovamo gore je kuhinja. Ovo je klip naravno pali gas svetlo. Vidite kako ispala kuhinja. Meni kuhinja nije loša. Tako to izgleda. Idemo dalje. Treba će malo vremena dok se spustimo dole, ali nadam se da nigdje ne žurite. Jer ćete sada vidjeti nešto posebno. Najveći roller coaster u Minecraftu. Evo kako on izgleda. On je polovično napravljen na preživljavanju, a drugu polovinu na kreativnom modu. Stvarno je super ispao. Po meni on je onako kako bi rekli vrh. Ima ove tornjeve koji su napravljene od cigle. Ovo će malo potrajati pošto je dugačak. Evo, stigli smo već. Tako. Kao što vidite ovamo gore, to je svetionik. Ovo je to mutno, to je oblak. Pošto smo na veoma velikoj visini. Evo kako to izgleda iz daljine. Ovo možda posluži kao tobogan. Ova voda koja se spušta dole. Sad idemo malo da se vozimo. Vjerojatno volite brzinu, sad ćete vidjeti kako ovo brzo ide. Rudarska kolica i krećemo. 2200 na sat u krivinu. Sad će jedna oštra krivina, vidjet ćete, odjedanput će samo nestati. Evo ga. Ohoho. Gdje smo to? Izašli smo. Naravno ovi hodnici i ovo ovdje, to je napravljeno na čistom preživljavanju, sem jedne stvari. Tako. Ovo je laboratorija. Sada ćemo vidjeti šta još ovdje ima. Ovo je kovačnica. Vidite kako to izgleda, nakovanj. Ovo ovdje je bašta za šećernu trsku. Ovamo je obična bašta za sve i svašta. Idemo dalje. Ima jedna važna stvar kod ove bašte. Ovo je u stvari jedan vrsta tajnog prolaza koji sam ja slučajno prokopao kada sam dovodio vodu do dole. Nisam ni znao da je ovdje bio bunar. Evo vidite kako to izgleda. Vraćamo se gore. Idemo. Ovo ovdje ostalo za stvari, obično. Sad idemo na veoma posebno mjesto. Vidite ove klipove ovdje, ovo je kao neka mala biblioteka. Vidite ove klipove. Oni ne služe samo za paljenje ovoga, već i za nešto drugo. Tako. Idemo dole. Dole. Vidite ovog čovjeka, mrdu pičku mater. Bežite. Vidite ovo. Ovo je sigurno najveća biblioteka u Minecraftu. Ja do sada veću nisam video. Bilo je veoma dugo vremena potrebno da se ovo napravi, a vidite kako je ispalo, stvarno je cool, nema šta. Jako lepo ispala, bilo je potrebno na stotine TNT-a da bi se sve ovo prokopalo. I još mnogo vremena da bi se sve to oblikovalo.
Bila je stvarno velika dosada i šta ne. Ova vrata, dobro, malo su upadljiva zbog boje, ali kako se otvaraju? Vidite li nešto? Ovo ovdje dugme, koje je tako zakamuflirano da se jedva vidi od ovih knjiga iz daljine. Sad ćemo kliknuti njega. Otvorit ćemo ovdje, ovdje naravno nema ništa, ali smišljamo šta će tu biti. Idemo dalje. Gledamo dole. Te kako to izgleda, ti stolovi, to stvarno je dobro urađeno. Fotelje, kao neke redovi knjiga, stvarno super. Sad se vraćamo na površinu da vam pokažem još neke stvari. Naravno, zatvorit ćemo vrata. Idemo gore. To sam pokazao. Ovo ovdje je bazen koji je nekada služio za ribolov, pošto sam igrao na preživljavanju. Nisam morao da izlazim iz zamka po namirnice, sem po drva i po neke druge gluposti. Sada ne služi ničemu. Eto, tako tu stoji. Ovdje su peći, pošto sam nekada imao mnogo metala koje sam trebao da topim. Nije mogla jedna peć sve to da obavi. Mi ćemo sada malo da ospavamo, da bi svanuo dan. Idemo sada gore. Ovo mesto ja zovem staklena kula. Stvarno je posebno. Za mene. To je jedna od prvih stvari koje sam napravio kada sam krenuo da igram Minecraft. Ovako, vidite kako to izgleda. Uglavnom je od drveta, ali je providno, pošto ima dosta stakla. Tepih i naravno portal za pakao. Nećemo u pakao sada ići. Sada mora se vratiti dole. Da vam ja pokazam još neke stvari iz mog sveta. Tako. Krevet ste vidjeli. Ovako. Evo kako izgleda kula iz visine. Ove ovdje kule sastoje se iz 3 nivoa. Veoma su visoke. Evo, mi ćemo to malo ubrzati. Gvozdene rešetke. Sve je stvarno dobro urađeno. Vidite kako roller coaster izgleda iz daljine. Stvarno je super urađen. Bilo je mnogo vremena potrebno da se on uradi i bilo je stvarno dosadno, ali kada ga ovako pogledam i nije mi žao što sam toliko dan gubio. Ovo ovdje treba da bude kulac za svetionik, ali ja ne znam kako treba da se nađe zvezda violeta. Ako neko zna, neka mi kaže. Bio bih mu stvarno zahvalan. Idemo dalje. Kao što vidite, ovo je ovdje most. Njega sam skoro napravio. Staza vodi do njega. Da ne odugovlačim. Evo kako sve to izgleda iz visine. Ja mislim sam pokazao uglavnom sve detalje iz mog sveta. Naravno ove kuće ovamo, to je kao neko naselje pored mog dvorca. Dole imamo neke štale, neke obore. Ovamo staklena soba koja izlazi iz ovog roller coastera. I to je to iz ovog tutoriala. Mi se naravno vidimo u sljedećem tutorialu. Lajkujte snimak kako vam se svideo moj svijet i vidimo se u sljedećem snimku. Ćao!